Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат, заман 12 сагъат 35 минут. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Багъалы джолдашла, кёб радиогъа тынгылаучуланы тилеклери бла «Уллу Хорламны кюнюн келтиргенле» деген радиокомпозицияны беребиз. Бютеу дунияны сейирсиндирген, тарихде алтын харифле бла джазылгъан Уллу Хорламны келтирген багъалы ветеранларыбыз. Бериуюбюзню аллы бла Хорламны байрамы бла барыгъызны да таза джюрекден алгъышлайбыз. Ата джуртха къоркъуу тюшген кюнде бизни республиканы джашлары да башхала бла бирге джауну къаушатыргъа хазыр болгъандыла. Ол къыйын кюнледе аскер къуллукъгъа джыллары джетгенле бла бирге джыллары джетмегенле кеслерини разылыкълары бла фронтха кетерге хазырлыкъларын билдиргендиле. Ол зат нени кёргюзтеди деб сорсагъыз, бизни уланларыбызны джигитликлерин, ёткюрлюклерин, ата джуртха кертиликлерин, сюймекликлерин кёргюзтеди. Къанлы фашистле бла къазауат этиуде бизни джашларыбыздан бири артха турмагъанды, хаманда ал сафлада болгъандыла. Аны алай болгъанына кёб зат шагъатлыкъ этеди. Ненча ёткюр джашыбыз джигитликлери ючюн талай кърал саугъагъа тыйыншлы болгъандыла. Джигит танкист Багъатырланы Харунну юсюнден этилген джырда аны юсюнден толу айтылады. Белоруссияда партизан отрядны командири Къасайланы Османнга да этилгенди джыр. Ол джырлада аланы батырлыкълары джырланады. Къарачайны къаплан кёлю уланы, минген атынг окълай ётмез къадамат. Уруб ётдюнг Днепр, Дунай сууланы, узакъ джерге элтди узакъ къазауат. Уруб ётдюнг Днепр, Дунай сууланы, узакъ джерге элтди узакъ къазауат. Танка полкунг джолгъа чыгъыб тебресе, джер тебрениб, кёк кёкюреб башлай эди. Урушла да джаугъа тюбеб сермесе, эм махталгъан аскерлерин чача эди. Урушла да джаугъа тюбеб сермесе, эм махталгъан аскерлерин чача эди. Не кечеле, къалай кюнле кетдиле, джайла, къышла талай кере ётдюле. Танкистлеринг джигитликле этдиле, кёб эллеге алай эркинлик бердиле. Танкистлеринг джигитликле этдиле, кёб эллеге алай эркинлик бердиле. Партияны башчылыгъы кюч бериб, Совет аскер халкъыбызны сакълады. Джуртубузгъа чабхан фашист итлени чегибизден кюнбатханнга къыстады. Джуртубузгъа чабхан фашист итлени чегибизден кюнбатханнга къыстады. Кёкюрегинг илкер кибик джашнайды, кърал берген орден, медал саугъадан. Совет халкъынг бек джашы батыр, салам сеннге туугъан Кавказ тауладан. Совет халкъынг бек джашы батыр, салам сеннге туугъан Кавказ тауладан. Сени кибик батырладан юлгю алыб, джол ачарла айланнганлай аллары. Кюн-кюнден да аслан болуб ёсерле совет джуртда тулпарланы санлары. Кюн-кюнден да аслан болуб ёсерле совет джуртда тулпарланы санлары. Кюн-кюнден да аслан болуб ёсерле. Бизни жашладан кёпле къазауатны Белоруссияны чегетлеринде партизан отрядларында да бардыргъандыла. Партизанла фашистлеге кёп зарауатлыкъ салгъандыла. Бизни аскерлерибизге алгъа барыргъа жол ачхандыла, болушхандыла. Фашистле тюз аскерледен эсе партизанладан бек къоркъгъандыла. Антлы тенгледен сен полк къурадынг, партизан журтну ичинде. 3 жылгъа жууукъ къазауат этдинг Белоруссияны жеринде. Мурдар фашистле партизанланы къурутурну этдиле. Чегет асланла, деу партизанла къуршаудан чыгъып эбирелле. Минип тургъанлай душман самолёт кёрюнеди чегет жанындан. Жанлы чабулуп, жамбаш буруп, атып башлайды башындан. Жауладан къоркъа билмеген Осман чыгъып аскерни аллына. Женгил киргиз чегет ташагъа, деп буйрукъ береди полкуна. Ол учхан къушдан тюк алгъан тулпар къол пулемётдан от ачады. Жау самолётну тютюн этдирип, жау чыракъ кибик жандырады. Ай, медет, жауну огъу аямат, партизанланы башчысын. Ауур жарадан акъгъан къызыл къан жууады къара жамчысын. Аскер тенглерин къутхарыр ючюн, къоркъуу тюшсе да жанына, къыйын сагъатда жаш кёкюрегин ол кёпюр этди журтуна. Дагъыда жигит командир Осман картаны алып къолуна, компасын салып береди буйрукъ полкуну жюрюр жолуна. Аскер тенглери акъ къайынладан анга сал бачхыч этдиле. Сау 3 сутканы къышхы чилледе инбашларында элтдиле. Осман миниучю атны жалына къара лентала эшилип, аты ызындан жылай барады, бир тенги кибик баш ийип. Партизан тенгле сый бередиле ёхтем къарачай батыргъа. Ёткюр уланны атын жазалла къылыч къайында къамагъа. Ата журт бла ант этедиле хорланнга дери барыргъа. Белоруссияда кёпле келе тулпарчукълагъан къабыргъа. Тулпарчыкълагъа къабыргъа. Ата джурт къазауатда къанлы фашистле бла сермеше джан берген уланларыбыз барысы да махтаугъа тийишлидиле. Биз аланы хаманда эсде тута, аланы алларында баш иерге борчлубуз. Эсим кете мында болгъан къыйын урушха. Нархаушда къарайма мен хар бет джанташха. Кези-кези сылайма ма бу ташланы. Сылагъанча джараларын ёлген джашланы. Сылагъанча джараларын ёлген джашланы. Хар къуруда бери келсем, кире сагъышха. Гилле джыйып салама мен хар бет джанташха. Кези-кези сылайма ма бу ташланы. Сылагъанча джараларын ёлген джашланы. Хорлам ючюн джан бердинг дей хар ёлген джашха. Аллагъача сый береме хар бет джанташха. Кези-кези сылайма ма бу ташланы. Сылагъанча джараларын ёлген джашланы. Сылагъанча джараларын ёлген джашланы. Къанлы душманла бла къазауат этген джашларыбыз ачы сермешиу бара тургъанлай да юйде къалгъан адамларына кёл бере, кеслерини письмоларында: «Биз хорларыкъбыз, хорлам бла келликбиз сизге, бизни ючюн къайгъырмагъыз», — деп джазгъандыла. Уллу хорлам а тынч келмегенди. Аны болдурур ючюн ненча джашыбыз къазауатны отлу джолларында джан бергендиле. Кеслери джигитлеча джан берселе да, хорламны болдургъанла бютеу джер башына мамырлыкъ келтиргендиле. Мен сенден тенгде къалама, анам, къалай болур джазыуум? Ахыр письмома къалай сыйынсын санга да джюрек джарсыуум? Бетинге къарап, мен ант этгенем душманнга къаджау тюберге. Сауутум къолдан тюшмейди джерге, бар Барса да аджал биргеме. Юйде джангызлай къалгъан анала кёбдюле бизни элледе. Сен от иргизмей къалма оранда, сау къайтханлагъа термиле. Кими ишингде джангыз олтуруб, джылама, мени эсгере. Ата джурт ючюн кёбле ёлелле, ана табылмай аскерде. Мен тюзлюк ючюн джан аямадым, намыслы ёлген джашым деб. Уллу Хорланланы байрагъын алыб, тенглерим барырла элге. Мен сенден кенгде къалама, анам, алай болур эди джазыуум. Ахыр письмома къалай сыйынсын, сангады джюрек джарсыуум. Ахыр письмома къалай сыйынсын, сангады джюрек джарсыуум. Джерибизни рахатлыгъын сакълагъан джигит солдатла, сыйлы багъалы ветеранла, бизни бюгюннгю насыплы джашауубуз ючюн сизге минг кере бюсюреу этебиз. Бюгюн Хорламны 65 джыллыкъ байрамы бла барыгъызны да алгъышлайбыз. Сизни джигитлигигизни, ёткюрлюгюгюзню, Ата джуртха къоркъуу тюшген кюнде бир адамча кёргюзгенигиз ючюн сизге баш иебиз. Къызыу отха салып, темир тёшде джазып, биз хорлам къылычны ишледик. Тейри, къылыч кибик ёрге тутуп мийик, джуртубузну джакълап кюрешдик. Келди огъурлу ай, ол айны аты май, табигъат джангырып къууанды. Ол да джан къылычын кёкге кёпюр этип, джерни да, кёкню да джасады. Хорламны саууту, байрамны салюту, къош джан къылыч болдула кёкде. Бизни къурч къылыч да къайтды къынына, дуниягъа мамырлыкъ келтире. Кимибиз темирчи, кимибиз чёгюччю, болдукъ биз къазауат кюнледе. Къылычны тутханла, урушда къалгъанла, эсден а кетмезле ёмюрде. Къылычны тутханла, урушда къалгъанла, эсден а кетмезле ёмюрде. Эсден а кетмезле ёмюрде. Багъалы радиогъа тынгылаучу джолдашла, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Джанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Къобанланы Ансар. Эсен къалыгъыз.